Timor-Leste no Indonézia seidauk diskute fronteira marítima, tanba governu Prabowo nian seidauk estavel. Iha fulan Janeiru ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara governu Indonézia aseita ona atu hahú diskute fronteira marítima entre Indonézia ho Timor-Leste iha tempu badak, maibé daudaun ne'e seidauk realiza. Hafoin enkontru semanál ho Xefe Estadu Kinta ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, diskusaun fronteira marítima ne'e seidauk hahú, tanba formasaun governu Prabowo Subianto seidauk estavel. Imi akompaña uitoan situasaun iha Jakarta, saida? Ema baku malu ka, ema oho malu? Governu Prabowo nian seidauk iha, seidauk estavel. Foin daudauk hasai tan ministru, tan fali ministru foun. Ko'a daudauk ona budget, orsamentu. Seidauk aprova, orsamentu seidauk aprova iha DPR ne'ebá. Ita tenke akompaña buat ne'e hotu, ita bele komprende. Jornalista la'ós dehan husu de'it. Imi tenke akompaña mós, maka imi husu. Ne'ebé, ita labele forsa agora Prezidente Prabowo atu bá asina ona, nia sei iha problema internu ne'ebá, ita tenke komprende. Prosesu delimitasaun fronteira marítima permanente entre Timor-Leste ho Indonézia hahú iha loron 18 fulan Setembru tinan 2015, nu'udar okaziaun inísiu ba konvensaun bilaterál sira atu define área marítima hotu entre rai rua. Iha tinan 2014, Parlamentu Nasionál autoriza ona kriasaun organizmu ida ne'ebé hanaran Konsellu ba Delimitasaun Definitiva Fronteira Marítima, tutela diretamente ba Primeiru-Ministru atu koordena no jere servisu atu bele alkansa fronteira marítima permanente ida. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.